Mae'r Eglwys yng Nghymru wedi bod yn cwrdd â phobl ac yn ei cefnogi drwy digwyddiadau mawr bywyd ers blynyddoedd lawer. Gen I plentyn, dechrau priodas, neu rhywun yr oedden nhw'n ei adnabod neu'n ei garu yn marw. I rai pobl, mae dod i'r eglwys yn rhan o'i bywyd pob dydd. Pam fydden nhw eisiau seremoni neu wasanaeth, does na nunlla arall fydden nhw yn ei ddewis. Ond I lawer o bobl eraill, dod i'r eglwys ar gyfer y digwyddiadau mawr hynny yw'r tro cyntaf neu efallai'r unig dro y bydden nhw yn clywed y newyddion da am gariad Duw ac yn cwrdd â phobl Dduw yn yr ardal leol honno. Rydym yn galw'r digwyddiadau mawr hyn yn ddigwyddiadau bywyd. A thros y blynyddoedd diwethaf, mae llawer o waith ymchwil wedi ei wneud mwyn gwrando ar leisiau'r rhai sy'n dod I gysylltiad â'r eglwys ar yr adegau arbennig hyn. Beth yw ei profiad o'r eglwys? Beth yw ei barn? A sut maen nhw'n teimlo? Ochr yn ochr ar gwaith ymchwil hwn, bydd llawer iawn o fyfyrio ar y Beibl. Ac mae tair egwyddor graidd wedi deillio o hynny. Denu, meithrin a gofal. Dyma'r hyn rydym yn ein galw'n hanfodion cenhadu trwy defnyddio digwyddiadau bywyd. Felly, yn gyntaf, mae denu pobl yn fwy na ei denu nhw I ddod i'r eglwys ar gyfer gwasanaeth neu seremoni. Mae'n golygu gwneud pethau sy'n ei denu nhw at newyddion da cariad Duw, fel y cafodd ei ddatgelu drwy Iesu Grist, ac efallai a bydd yn ei denu I ddilyn taith ffydd trwy weddill ei oes. Ac o fewn diwylliant lle nad yw pobl bellach yn gwybod beth yw diben adeilad eglwys, na'r hyn sy'n ei gael ei gynnig yno, mae gweithio ar ei denu nhw yn bwysig iawn. Yn ail, mae'n golygu meithrin dealltwriaeth gyda'r rhai sy'n dod ato ni yn ystod y digwyddiadau mawr hyn. Y gwir amdani yw nad diwylliant sydd wedi stopio mynd i'r eglwys ers 1 neu 2 genhedlaeth yr ydym yn byw ynddi. Ond yn hytrach, rydym yn byw mewn diwylliant lle, o bosib, mae 'na 5 neu 6 o genedlaethau wedi bod ers i'r teulu fynychu'r eglwys. Does gan nifer fawr iawn o bobl ddim syniad beth yw pwrpas yr eglwys bellach, na beth sy'n digwydd yn ein hadeliadau ni. Gall ein hadeliadau eglwysig fod yn llefydd anghyfarwydd iawn, ac mae yna mwy a mwy o bobl nad ydynt erioed wedi camu dros y trothwy. Allan nhw ddim cymryd dim yn ganiataol bellach. Felly, rhan o'n tasg ni yw datblygu dealltwriaeth y rai sy'n dod ato ni. Dealltwriaeth o'r hyn ydyn ni a beth yr ydym yn ei wneud. Gellir dadlau, fodd bynnag, ei bod hyd yn oed yn bwysicach ein bod ni nawr yn meithrin dealltwriaeth o fewn yr eglwys. Mae gan yr eglwys nifer o ddoniau gan gynnwys y gallu rhyfeddol I wybod beth mae pobl yn ei feddwl heb hyd yn oed ofyn iddyn nhw. Dim syndod felly bod yr holl ymchwil fy'n rhan o brosiect digwyddiadau bywyd yn seiliedig ar rando. Rando ar syniadau, teimladau a chwestiynau pobl go iawn sydd wedi dod I gysylltiad â ni. Mae'r ymchwil hwn wedi ein helpu I ddeall profiad pobl ar adegau allweddol fel hyn. A deall hefyd sut y mae modd I ni adeiladu pontydd atynt a chreu cyswllt â nhw. Ac yna'r drydydd egwyddor sy'n rhan o brosiect digwyddiadau'r bywyd yw ein bod i'n cael ein gweld fel sefydliad sy'n wirioneddol o falgar. Yn syml, mae hyn yn golygu ein bod yn ymdrechu hyd orau ein gallu I wneud pethau cystel ac y gallwn, fel fod pobl yn gadael gydag atgofion cadarnhaol o brofiad cadarnhaol. Yn ogystal,
Mae'n ddyletswydd arno ni i gyd yn yr eglwys i ddatblygu arferion da cyson, fel bod profiad cadarnhaol pobl o bresenoldeb Duw a phobl Duw yr un fath ym mhob man. Pe na ydyn nhw'n mynd i briodas yng Nghaerdydd neu mynd i lan llanast yng Nghaernarfon. Denu, meithrin, gofal. Dyma'r egwyddorion a ddefnyddiwn mwyn estyn allan a chysylltu â'r rhai sy'n dod ato ni yn ystod y digwyddiadau arbennig yma yn eu bywydau.